Wala na. Sapot na. Wala na si Spider-Man. Si Venom na lang natira. Sige. Sige. Gusto na laban eh. Sige. Laban, Spider-Man. Gago, bali na naman yung pana sa'yo. Sa akin pala. Laban, Spider-Man. Talo ka niya kay Venom. Malakas yan. Ala, balibag. Ala. Ala. Tagal eh. Gawa mo na yung patiring ah. Sumo. Tangin na nga yan. Pero